Helo, swmai, a chroeso I seithfed Pennod cyfres Codi Gweithdy Pedair Cainc. Dwi'n gweithio ddiw fod i'n dweud syl, ond mae'r tywydd yn fendigedig. Dewch I droi'r camera. A ni, dyna'r olygfa lawr y dyffryn. Ac am fod i'n dwy braf a'r gwaith mawr yma ar hyn o bryd y tu allan. Wel, mae'n bwysig gwneud yn fawr o'r cyfnod sych ma'n dydy cyn i'r tywydd droi. Ond ar hynny ni eisiau dangos I chi heddiw, oedd y modd y fydda i'n cludo'r pren trymion yma o amgylch y safle. Wel, y gwelwch chi mewn rhain, rhyw 6 metr o hyd, a mae'n amhosib I unigolyn I symud ar ben ei hunain. Felly'r hynny adeiladus I oedd y cert bach yma. Felly mae'r rhain chi wedi weld yn cael ei ddefnyddio'n barod yn un o'r clipiau eraill. Ond all ydi o, di rhyw amball I cwbl o hydoedd o 4x2 felly. Oedd yn eistedd yn y shed a golwynio'n berfa un aill ochr. Brynnes I reina felly de. A dyna all ydi o. Gostiodd o'i gyd, rhyw 20 punt o ddeunyddia yn gynnwys yr olwynion felly. Ac arni wedyn mae'r hyd mawr yma. Darn 8 modfedd wrth 8 yn 5 metr o hyd. Wel, achos gymwch chi hwn fel enghraifft hon tua union yr un hyd fwy neu lai. Wel, I godi yna rhain, mae nhw'n bwysau anhygoel ynddyn nhw. A fysa'n amhosib I godi a'i symud ar ben fy hun. Neu hynny yw, fedra I droio drosodd, ond fawr mwy na hynny. Ond yn yr achos yma, sbiwch mae'r hawdd ydi gwneud hyn wan. Dyna ni. Fydra I dyna, ond defnyddio un bys yn yr achos yma. As y gyfrina ydy gael y cydbwysedd hynny. Defnyddio fo fel rhyw fath o siglen felly, a chael y cydbwysedd. Ac mwyn I symud wedyn oll a'ch angen wneud, codi I cefn y postyn a wthio ni flaen. A dyna ni. Hawdd de. A wedyn mwyn wedyn, godi ar y trissels yma. Yna gyfres y trissels yma o amgylch y safle. Oll sy'n cael ei wneud wedyn de. Godi. Dyna ni. A wedyn fydda i'n godi draw i'r trissel ar ben acw hefyd. Ond cirbyd bach holl bwysig. Bydda i'n amhosib cwblau unrhyw elfen o'r gwaith yma hebddo felly. Neu fyswn I yn gallu llogi neu prynu peiriant wrth gwrs. Ond wrth reswm de, o brynu neu llogi peiriannau, cost ychwanegol ydy hynny. A mae anghellideb i'n dyn iawn ar hyn o bryd. Felly, ynta, adeiladu rhywbeth hwnna am 20 punt, neu llogi forklift am ryw 6-7 punt am chydig o ddyddiau. Iawn ta, am y tro, nawn ni adael I ar hynna. A nawn ni sgwrs fach arall rhywbeth eto. Mae un wal eisoes wedi bod. A bellach mewn darna fan hyn. Na I sôn fwy am hwnnw wsos nesa. Nita, nôl at y gwaith. Hwyl chi fan.